kayo ikay may pabo, yun na yung kainin. Bayang yung amay ayaw kumain, kaya nakihina. Nakihina. Kanta muna, kinula. O, kanta muna. Happy birthday, Lola. Oh. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Happy birthday, happy birthday, Lola. Yay! Okay sa Lola. Happy O, birthday, Kuya Lola. Charles, Kuya kiss sa Charles. Lola. Palagi na yan, tit mong yan. Ano ba yung tit nga? Yan, bulok mga tit niya. Bigay yung gulaman. Sit down na. O, siya ka na. Color tit. Opo. Oh, inay, kain na, inay!